Nasaun Xina prontu suporta Timor-Leste sai membru permanente ba ASEAN, tanba Timor-Leste iha relasaun bilaterál di'ak ho Xina. Tuir Embaixadór Xina iha Timor-Leste, Xu Danian katak, Timor-Leste ho Xina iha relasaun bilaterál ne'ebé metin no unidu tebes, tanba ne'e presiza suporta malu, liuliu apoiu Timor-Leste sai membru ASEAN permanente. Xu Danian deklara ida-ne'e ba jornalista sira iha Parlamentu Nasionál, kuarta-feira loron 28 fulan ne'e, hafoin hasoru malu ho Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay. China always support, firmly support Timor-Leste to become the full member of ASEAN. And you know, China have a very close relation with ASEAN countries, and we have a very heavy investment in ASEAN. And you know, we just build the high-speed railway in Indonesia, and we have a very high level cooperation. And I think if Timor-Leste can be the full member of ASEAN, and I think China will have a higher and a deeper cooperation with Timor-Leste. And you know, Timor-Leste leader will attend the ASEAN summit and all kinds of these meetings. I think it also provide more opportunities for our leaders to have Nia dehan, servisu no kooperasaun entre Timor-Leste ho Xina ne'e ho intensaun atu kria kampu traballu sira no maksimiza fatór ekonomia iha Timor-Leste, bele dezenvolve liután nasaun foun ne'e hodi sai membru ASEAN permanente. Xu Danian informa, servisu ida-ne'e sei kontinua koopera malu, oinsá mak bele organiza liután setór ekonomia iha Timor-Leste, hodi lori Timor nia moris ba sosiedade ne'ebé organizadu. Imelda Fátima, Cardenio Alves, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.